Aji khobor ekta te maiki ekjun railway station laga osor flyover niche te muri kena paishe. Dimapur police kun on duty thakishe, tai khan para Hornbill TV ke janai dishe. Body sa hisab te hoile eku foul play thakia nai koi kena. Ahibi etu laga details reporter K Christiano Kiholo de janibo. Hornbill TV te yate railway station te ahi kena ase, etu Dimapur railway station te. To yate moi la piche te dikhi pabo, ekta dead body loi ja ase, police khan pra yate thakia manu khan la modot loi na. Aro aji morning etu incident hua la ase, kote yate ekta maiki etu 10 baji, 10:30 yate police khan information paishe koishe, body ekta yate paishe koi kena. To etu homoi thik kinika hoishe koile yate la view, yate la buhia khan pra koa to tai yate 6 ina te to yate 6 aro 6:30 majo te to tai cha khai thaki ne tai ke dikhishe koishe. Hoile bi etu piche te tai ke na dikhi jai, tai ke na dikhi jaishe koishe. Aro etu tahan tu cha khai thakia piche te tai ke last dikhishe. And then police khan 10:30 ina te call paishe koishe, manu yate dead body ekta dikhishe koi kena. To itya body to yate loi ja ase. Etu nimite police khan pra information dia hisab, Dimapur police khan pra yate ahi na etu sai ne kotha kura hisab hoile to tahan etu body ke tahan sa hisab hoile to eku ina foul play thakibole to ascertain kuribole paria nai koishe tahan. Hoile bi itya postmortem karne loi ja ase body to District Hospital Dimapur te, to postmortem kuria piche te hi tahan etu to ekta clarity to pabo paribo. Aru tahan pra koa la hisab hoile to tai la age to late 20s aru early 30s te thakia nishina dikhe koishe tai la face sa hisab hoile to. Aru tai khan pra koa hisab hoile to etu public khan ke hoile bi kotha kuri ne jaishe koishe. Aru public khan kunba ra tahan ke etu police khan ke information dia hisab hoile to etu maiki to ina drugs khan hoile bi kha inject kuria la bi thakiye koi kene ina public khan pra police khan ke dia la ase koishe. Hoile yate police khan pra bi koa to tahan etu to eku confirmation to dibo naparibo koishe. Etu postmortem kura piche te hi ina janibo paribo koishe. Aru ekta mohan ekta address eneka ase pra eneka kuri kene ahi thaka social media te first pai ne Hornbill TV bi yate punchishe. To police khan 10:30 yate information pai kene ahi kene tai la body to eneka examine kurishe, examine kuria piche te moi koa nishina foul play to eku dikhia nai. Aru tahan body to itya pra hi ina District Hospital te postmortem karne loi jaishe. Aru postmortem karne loi ja piche te hi mohan ina han janibo paribo. Maiki ke te sai thake, berai thake, ene dhanda sanda kore, biya kam kore, aro nisa misa khai thake, etu ase. Apni khan nam to tai la nam kina jane kwa? Etu Puski Puski mati thake. To aji morning apni khan tai ke dikhise na nai? Saise, ete humai thakise. 9 bajate morise. Apni khan kuma dusra manu kuma tai ke jane? Puski ke? Acha, sabi mohan yate ekta jani pa to yate la khara kura manu khan kwa hisab hoile tahan bi apni yate kam kure? Yate usor te kam kure? Hoi, hoi, yate kam kore. Acha, ki la kam? Etu jugali kam sam pele kam kore. To yate labor la kam kuri thaka ekjon ke kotha koishe, tai ra kwa hisab hoile to maiki laga itu dead body pa to tahan tai la nam to Puski koine jani jai na hoi. Puski matiye koishe aru tai yate birai itu railway station te yate tracks khan te birai thaki ne tahan bi dikhi thake koi kene mohan itu la itya jani paishe. Aru ekta mohan huni pa hisab hoile to yate la manu khan pra kwa to tai ina food khan hoile bi ina pick kurine kha aru sa hisab hoile to tai homeless hobo nishina ina koine bi koine ase. Aru moi koi dia nishina non local ase tai la face sa hisab hoile to, aru she is between the years of late 20s aru early 30s te ase. Aru kwa nishina postmortem karne loi ja ase itu nishina utu piche te hi itu identify aru tai la cause of death bi hopefully janibo paribo koine yate police khan kun ahi na ase tahan pra bi janai dishe. Itya karne iman hobo, mohan itu la upor te aru updates khan ani thakibo. Moi reporter K Christian Yoke hua with camera person Joy Watch for Hornbill TV.